Wa yenya wer voyogi manok ci guyenyo wa. Alright. Yes. Kok wek. Ah, ah, ah. Pe ni i Uganda keken. Eh. Kok olumo woko. Ah, wer eni Lokke tek. lokke tek. Ento be icamo wer ni marac arac. Wer ni be pud acamo mogo. Madit me. Adi ki Sean Simple eno. Yes, eh, man. Tye bot i studio. Tye ki wer manyen. Ma wamito premiering ati ati nyen matin. But ma pud pe wa premiering fresh new jam. Sean Simple itye ni. An tye maber. Ikanne, idingi, idok. Ngo marac bro? Ah, nongo watye i palle, lobo dit ba lobo gik gulu ku so Yeah, yeah. mm, cik moni ye wanyono tenge kuca so watemo o ka weng. Fans who missing in tutwale energy me kelo, vibe me kelo. Ki dong wer eni, nge wer dano nongo ikec madwong pol wek. Ya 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 dano madwong generation moni kenyo nino mo waloko kedgi. Eh. Right. Yes. Sean Simple eno, Anybody Studio. Ah, ah, ah. We eno timo remix ay won ki one of the artists from Kampala. Remind me ko. Yeah, obedo good life. Eh, good life. Yeah, radio and Weasel. Eh. Rest in peace, radio. Yeah. So gen guwinyo wer ni tye kok kany matek. Yeah, guwinyo wer ni no tye kok kany matek. Ento wer ni be pe okok kany keken. Mm, mm. Yeah, because i kare eno ni no pud akwo tutwal tung Kampala fully. Eh. So I, awake kede full. Mm. Eh, luwo community weng kin piny weng abedo around. Mm. Yeah, atiyo be ki Badman management wacon ca watin. Eh. Yeah man. So, yes. uh, dong gucako dong kubbe kedgi ning weko dong we ah, wa, wa jumping collab weng. Ah, tye DJ mo acel onongo tiyo i Casablanca. Mm. Yes. So wan onongo wamaro namo kunu. Mm. So watero werwa be ka namo weng ba weng wacito watero Mm, wer mm, mm. warwatte ki promoters madongo. So wacon Badman management dano madit. Mm. Yeah, so oyelle pul oweko wer oo ka weng ci giyenyowa be ayenya ya. Mm. Atime kumeno giyenyowa ayenya wer ovoyogi manok ci guyenyowa. Alright. Yes. Adi ki Sean Simple Studio, okwany kacel mamit kilwongo ni Panado. Yo.